Hello NNC viewers khan, aji la khobor shuru kura agete khobor khushi paisile morom ba like marle napahoribi. Aji la first khobor tu hoishile bishi manu khushi pabo laga ase, etu la opor te bishi manu para rukhi thaka la koina kobo pare. Moikhan puila para dikhi ase, proxy teaching laga opor te, proxy teacher laga opor te bishi manu voice uthai thake. Hoile tu ekta solution nathake. Etu bar tu hoile etu hosa la bi solution ulabo nishina ekta dikhi ase. Ki ase koile, School Education Department para etu bar Teachers Attendance Monitoring System koina etu Viswema Block Kohima SDO Civil Jakhama office under te kiman ta government schools khan ase, etu te tahan ekta pilot experiment lobo koi ase. Etu hoishile May 3 para May 6 laga majo te lobo koi ase. Total 25 schools etu laga under te ahi koi. Etu te kiman ta employees khan ase, tahan la data tu hoishile tahan register kuribo, authenticate kuribo, enia kurina tahan para etu experiment kuribo eneka koi ase. Project Director Thawasilen K para inform kuri ase, etu tu hoishile terms tu hoishile etu NECTAR laga through para etu World Bank la support para tahan cholai ase eneka koi ase. Etu te terms te kiman ta school teachers khan ase, school laga staff khan ase, etu khan sob tu hoishile ekta software, hardware enika tahan pabo eneka koi ase, tahan school te thakibo eneka koi ase, juntu para tahan la attendance daily ki time te ahi ase, ketia ahi ase, etu la sob tu hoishile tahan tate record hobo eneka koi ase. Aru etu tu hoishile tahan facial recognition system etu laga through hobo eneka koi ase. Matlab tu hoishile etu ajikali juntu technology ahishe, manu la face para recognize kure, etu capture kuribo eneka koi ase, tai la location aru tai la time lote. Etu para kun teacher tu kuntu classroom te jai ase, ketia jaise, etu la sob record tu hoishile thaki jabo eneka koi ase. Kuntu staff tu ki time te ahishe school te, etu la sob record thakibo eneka koi ase. Etia etu laga cheez para juntu bishi benefit hobole ase, etu hoishile proxy teaching la tu hoile pura khotom hoi jabo. Aru absenteeism juntu thake, teachers khan absent hoi thake, etu laga bi pura etia tu jani pabo eneka koi ase. To etu tu hoishile ekta pilot project ase, juntu tu tate para start kuri ase eneka koi ase. Etia sob government teachers khan aru employees khan kun khan etu schools khan laga under te ahe, etu Viswema Block Kohima te, tahan ke tahan laga original appointment letters with one photocopy, Aadhaar card, recent passport photo, ID card, Samagra para issue kura laga aru latest transfer posting order lote ahibole karne koise koi ase. Etu tahan schedule tu ketia verification kuribo, ketia authentication hobo, etu la tu pura screen te dina ase, apni khan sabo hoishile pause kuri sai lobo pare. Manipur te bi Inner Line Permit karne tahan la government para facial recognition system launch kuri dise koi ase. Etu facial recognition system tu hoishile tahan la border point khan, etu specially Assam lote thaka etu Jiribam side koa tate install kuri ase koi ase. Etu para ki hobo koile, pahar laga manu khan kun khan tu hoile ILP under te ahe, tahan ke recognize kuribo koi ase. Etu te duita gari, etu camera thaka laga FRS vehicle koina koi ase, enika install kurise koi ase. Etia etu tahan etu install kura la purpose tu hoishile pahar la manu khan kun khan ILP la through para ahishe, tahan laga face sai na recognize kuribo laga ki tahan tu hoishile ILP tahan ketia ahina tahan la record kurise, etu tahan la expiry hoise na nohoi, etu jani pabo laga enika la ase koina koi ase. To etu install kura para pahar la manu khan jodi state te ILP nathaki na thaki ase, nohoise hoile bi ILP thakise hoile bi expire hoina bi thaki ase koile, etu khan sob dhora khabo koi ase. Etu tu hoishile tahan first tu hoishile Assam laga border etu Jiribam te lagabo koi ase, aru aste aste kurina tahan sob jaga te etu lagabo koi ase. Etu facial recognition system tu hoishile tahan olop din para testing kuri ase koi ase. Etu te etu laga results tu hoishile bishi bhal ahishe koi ase. Matlab tu hoishile tahan hosa la bi etu ILP defaulters khan tu hoishile tahan dhuribo parise koina koi ase. Etu te tahan etia tahan airport nishina te tahan tate install kuri ase koi ase. Etu laga opor te Khongsang Railway Station Moreh te etu te bi install kuri ase koi ase. Aru moikhan Nagaland lote border thaka Mao te bi etu te bi install kuri ase ena koi ase. Etu laga opor te tahan duita mobile vehicles tu hoishile etu Imphal East aru Imphal West te tahan ILP defaulters khan identify kuribole karne install kuri ase koi ase. Tahan para koi ase ki etu enika FRS install kura para etia pahar manu khan tu hoile tahan easily dhuri lobo koina, kun khan tu hoishile ILP lote ase, kun khan ILP expire hoina enika thaki ase. Tahan para etu sob steps loa tu hoishile enika ajikali Manipur te illegal immigrants khan, pahar la manu khan without valid papers bishi ahi ase koi ase. Myanmar nationals khan bi tahan para recently saise koile etia total te 410 ke dhurise koina koi ase. Etu la opor te bi tahan para thousands te Myanmar laga enika pahar la manu khan tu hoishile tahan shelter homes khan te rakhi ase koina koi ase. Myanmar te enika conflict shuru hua piche te tate para polai aha laga. Etu laga opor te ajikali jinika illegal immigrants khan etu Assam la through para nohoile bi enika border states laga through para ghusi ase. Etu sob la opor te tahan check rakhibole karne tahan etu step loi ase koina koi ase. Kohima Jessami Road etu Tuesday din para bon rakhibo thaka laga etu local contractors khan para, etu tu hoishile etia respective contractor para etu koa piche te ki court lote case ase, etu para etu morom para bon nakuribi koina koa piche te Etia etu bond tu hoishile temporarily suspend kurishe koi ase. Court te hearing hua time te juntu tu hoishile jakhali case etu la hearing hobo thaishe. Etu court pra aro ek hafta la time loishe koi ase. Etu hoishile May 9 te etia notun hearing tu hobo koi ase. Etia etu ki hoishe koile short te koi di ase. Etu local contractors khan kun laga under te kam kuri ahishe. Etu company tu hoishile NHIDCL khan pra contract cancel kurishe koi ase. Ena hoina aro dusra lo te dibole karne bid open kuri rakhi dishe. Etu te local contractors khan kun khan etu te time paisa invest kurishe, tahan tu hoishile protest kura shuru kurishe ki tahan ke inform nakurna aru tahan la contract tu kinika enika cancel kuribo pare, tahan la time money invest kurishe. Etu karne tahan etu tahan la etu solution ula nai hoishile, tahan laga etu sai dia nai hoishile, tahan etu rasta bon kuribo enika tahan koi thakisile. Hoilebi etia etu bon hoishile olop din karne aro tahan etu extend kurishe, suspend kurishe na koi ase. Nagaland la Mon district pra Jal Jeevan Survekshan 2023 laga rank 2 laga award Ministry of Jal Shakti lo pra jitishe koi ase. Etu recognition tu hoishile Mon district pra paishe koi ase. Ki karne hoishile tahan pra 202 te rank 2 achieve kura karne 64.41 etu performers 2 star category koi ase. Etu performance enika kura karne 1st October 2023 para loina 31st March 2023 laga majo te etu bi apni khan ke janai di ase. Etu khobor tu hoishile Nagaland la manu khan kun khan etu la production te involved ase, tahan karne bishi bhal khobor ase. Etu tu hoishile National Institution for Transforming India, NITI Aayog khan pra koi ase ki Nagaland laga organic large cardamom production, matlab hoishile dangor elaichi la production juntu ase, etu tu hoishile agricultural sector te one of the best practices ase koi ase. Etu business tu hoishile bishi kamai bi ase koi ase, aru etu tu hoishile bahar te bi export kuri ase koi ase. Etia etu kiman earn kurishe enika la ekta short te saishe koile Nagaland pra 54,60,000 etu 12 metric ton enika large cardamom la capsules khan Dimapur te enika rupees 455 per kg bikai na enika kamaishe koina koi ase. Etu hoishile ekta bishi profit la business ase, aru Nagaland la tu hoishile enika bahar te bi bishi export kuribo pari ase ena hoina koi ase. Etu kun khan involved ase nohoile bi kunba manu enika bhabna kuri asile apni khan karne bhal ekta opportunity ase, etu bi apni khan ke janai di ase. US la commission ekta pra tahan la State Department lo te, matlab tu hoishile US lo te koi ase ki India la kunba agencies khan la opor te tahan pra religious freedom violate kura karne sanction lagabi koi ase, matlab tu hoishile penalty lagabi na koi ase. Ekta federal US commission pra Biden laga administration ke etu urge kurishe koi ase ki India la government agencies officials khan kun khan enika religious freedom khan India te enika tahan violate kuri ase, severely violate kuri ase, etu khan la opor te sanction lagabi enika etu urge kurishe koi ase. US Commission for International Religious Freedom, etu commission pra US laga Congress khan ke religious freedom laga opor te juntu India te etia enika kotha bishi issues khan ulai ase, etu laga tu hoishile tahan etia bilateral meeting juntu US aru India lobole ase, etu te kotha kuribi, etu kotha uthabi koina koi ase, etu la opor te hearings khan lobi ena koina koi ase. Etia tahan la annual report te koi ase, US State Department lo te koi ase ki India tu hoishile ekta country of particular concern koina religious freedom la case te enika status dibi koina koi ase. Etia etu commission la recommendations tu hoishile etu State Department karne eku mandatory ase enika tu nohoi koina koi ase. Hoile bi etu India pra bi puila etu commission la opor te tahan pra facts tu hoishile ulta pulta koi ase koina enika etu organization tu ekta particular concern la ase enika describe kurina thakishe. Etu la opor te tahan pra India te juntu India la picture reflect kuri dikhai ase, etu hoile hosa nohoi ena koina India la side pra tu hoile claim jai thakishe. Etia etu commission pra religious freedom laga opor te India te jun condition ase, etu tu hoile aru biya biya hui ja ase ena hoina tahan pra koi ase. Etu te pura saal te Indian government tu hoishile tahan national te hobi, state te hobi, local level te hobi, tahan religious discriminatory policies khan tahan enforce kuri rakhishe. Etu laga opor te laws khan enika anishe ki religious conversion kura khan ke target kurishe, interfaith relationship hobi, hijab laga la hobi, guru kata la hobi, etu pra Muslim manu khan, Christian manu khan, Sikh, Dalit aru Adivasis khan ke bishi impact kurishe koi ase. National government tu hoishile tahan enika critical voices khan suppress kura laga, tahan la government la khilaf ja manu khan ke etu chup kuri la enika bishi steps khan luishe koi ase, especially religious minorities khan la opor te. Kinika hoishile surveillance la through, harassment la through, demolition of property la through, aru detention kura, etu under Unlawful Activities Prevention Act laga through pra. Etu la opor te NGOs khan la opor te hoishile tu Foreign Contribution Regulation Act, FCRA laga through pra enika commission pra allege kuri ase. Assam Rifles khan pra Dimapur te Bamun Pukhri village te ekta NSCN-IM leader laga ghor te enika raid mara time te tahan pra arms aru fake currency notes khan recover kurishe koi ase. Tahan pra raid mara time te etu leader tu hoishile etu polai dishe koi ase. Assam Rifles khan para etu search tu hoishile ketia kurishe koi ase, jetia tahan para pasjon NSCN-IM members khan ke etu demand related la case te dhora piche te tahan ke huda hudi khan tahan para etu manu la naam luishe koi ase. Etu tahan para etu ghor te jaine enika search kura time te tahan para 40,000 cash, 87 counterfeit currency notes enika ki ki khan paishe koina koi ase. Etia ki hoishe koile etu April 28 la incident hoishile, apni khan sob manu jani ase, moi etu repeat nakuribo, apni khan sabo hoishile screen te sai lobo pare. Ja kali Dibrugarh, Assam te bishi dangor hawa pani ahina manu ekjon murishe koina koi ase. Tate thunderstorm bi bishi ala dikhishe, moi nijor bi etia koa nishina apni khan Upper Assam te ahina ase. Etu te yate hawa pani dangor bishi ahina enika dikhishe. Etu te tahan la ekjon manu Sukheshwar Gogoi koina etu Moran district la ase koi ase. Tai tu hoishile ketia tai laga opor te ekta dangor ghas etu hawa para girai dia laga tai la opor te girishe, tai muri jaishe koina koi ase. Etu te bishi ghas khan enika gira dikhishe aro electric lines khan bi tahan la Dibrugarh district te etu thunderstorm para bia kurishe koina koi ase. Tate tahan la jaga Moran, Tingkong, Dibrugarh koa la etu jaga tu hoishile bishi bhag enika etu hawa pani para damage kuri dina ase koina koi ase. Etu la opor etu manu muri ja laga tai laga family members khan ke ex gratia amount dibo laga etu process bi etu respective department para initiate kurishe koina koi ase. Etu la opor te Indian Meteorological Department khan para inform kora hisab te pura North East region te next 4 to 5 days tu hoishile pani gira la dikhi ase koina koi ase. Etu tu moikhan Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura te hoishile tu aji la din para loina 6 May tak enika jaga jaga te pani giri dikhibo koina koi ase. Etu hawa pani dangor ahibo koina koi ase. Thunderstorm khan dikhibo, etu karne manu khan ke hushiar kuri thakibole karne etu bi ekta janai di ase. Manipur te hoishile tate Meitei manu khan para tahan bi Scheduled Tribe laga status pabo lage Indian Constitution under te koina enika tahan para demand kura piche te, etia tate la Naga khan, tate la Kuki khan para, tate la tribal manu khan para etu oppose kuri ase ki tahan tu hoishile etu nohobo lage koina. Etia ki ase koile Manipur te 53% population hoishile Meitei khan ase koi ase. Kun khan tu hoishile tahan pura geography te saishile khali 10% jaga te hi thaki ase koi ase. Aro 90% jaga tu hoishile hills ase, juntu tu hoishile etu tribal population khan thaki ase koi ase. Kun khan tu hoishile bishi bhag Christians khan ase. Etu te tahan la population tu hoishile 40% upor te ase koi ase. Etia Meitei khan para tu hoile Scheduled Tribe la status mangi ase, aro ephale tate tribal population para tu hoile etu tahan oppose kuri ase koina koi ase. Aji la last te Mizoram te COVID para 6 mahina te tahan la first death tu hoishile etu ja kali record hoishe koi ase. Aru Meghalaya te hoishile tahan la chief minister para manu khan ke etia COVID-19 la cases uthi ase koina precaution lui thakibole karne janai di ase. Etu tu moikhan la aji la khobor te khum kuri ase. Last tak sai manu sob ke bishi khushi janai di ase. Moikhan next khobor te notun update lote aro log kuribo.